Koloni dünyası kuruyoruz gün 7. Yumurta sayısı 30, işçi sayısı 7. Bugün yumurtadan çıkan yeni bir karıncamız yok, işçi sayımız 7'de kaldı. Dün verdiğim tohumların içini yediler ve dış kabuklarını bırakmışlar. Bugün kulak çöpü ile yemek artıklarını ve tüpü biraz temizledim. Burada 2 karıncamız sadece yumurtalarla ilgileniyor ve 4 karınca da lavralar ile ilgileniyor. Yarın işçi sayımız muhtemelen artacaktır. Yakında farklı bir türden kraliçe karıncamız ile yeni bir koloni kurmaya başlayacağız. Bu sürecin her aşamasını birlikte deneyimleyeceğiz. Ve günlük artık bir videoda 2 farklı koloninin gelişimlerini gözlemleyip inceleyeceğiz. Yarın tekrar görüşmek üzere.